Welcome to Sepedi language learning. Welcome to Sepedi lesson. So I have started a reading series. So today is a start day 1 of me reading stories in Sepedi for you. And if you'd like me to read them in Sesotho and Setswana, drop your comment and say read in Setswana, read in Sesotho, and I will do just that. Today we're going to be studying reading in Sepedi. I hope you enjoy it. Lepidibitšana la go befa. Ke nako ya gore mae a ka a phaphashe. Ke nyaka go bona mapidibitšana a ka a mašupa. Kgale go kile gwa ba le mma lepidibitšana yo a bego a dula le balapa la gagwe mo polaseng. Mma lepidibitšana o be a alamela mae a šupa. O be a letetše gore a phaphashe. Lepidibitšana la mathomo, ke nna Babi. La bobedi, ke nna Tshepo. La boraro, ke nna Batsi. La bone, ke nna Oki. La bohlano, ke nna Noko. La botshela, ke nna Mafofa. Ke moka ka lete mae ka moka a phaphasha. Ka moka ga ona ka ntle le tee, e be e le legologolo. Lepidibitšana lela le leso. Na ke go kae? Na leina la ka ke mang? Mma lepidibitšana a dula godimo ga le legologolo. Mafelelong la ba la phaphasha. Lepidibitšana la tšwa la fofa. Le bonala e le legolo ebile le na le maatla. Ke lepidibitšana la go befa kudu. Ha, e tloga e le lepidibitšana la go makatša, gwa rialo Pere. Bonang gore lepidibitšana le ke la mohuta mang, gwa rialo Kgomo. Lebelela lepidibitšana la mafelelo, gwa rialo mmago lepidibitšana. Mma lepidibitšana a gogoetša mapidibitšana a gagwe a gapela letangwaneng. Mapidibidi ka moka a fofela ka metsing. Ka moka a thuta a bapala. Lepidibitšana la go befa le thuta go phala a mangwe ka moka. Ka morago la ya polaseng. Diphoofolo tše dingwe di be di sa rate lepidibitšana la go befa. Dikgogo di be di le kobola gomme dimtša di le gobola. Ka moka ga ba ntshware gabotse, go kaone ke itšhabele, go a rialo lepidibitšana la go befa. Ka letšatši le lengwe bošego, lepidibitšana la go befa la tšea sephetho sa go tšhaba gae. Ke duma go ka bapala le bona, ke ba botse kudu, nna ke befile kudu, go a rialo lepidibitšana la go befa. Ka letšatši le lengwe, lepidibitšana la go befa la tšhaba, la tšhabela nokeng. Gona kua la bona dinonyana tše dintšhi di thuta ka nokeng. Mafofa a tšona a boreledi kudu, di nna le melala ye metelele. Maphego a tšona ke a mabotsana kudu. Ka letšatši le lengwe marega a thoma, go be go wele lehlwa gohle, noka ya fetoga aese. Lepidibitšana la go befa le tsenwe ke phefo ebile ga se la thaba. Ka morago go atla seruthwana. Letšatši la phadima gape le mehlare ya mpšafala ya ba ye metala. Mosong o mongwe lepidibitšana la go befa la bona magantšhe a mabotse gape. Lepidibitšana le nyamile kudu la thoma go lla. Ke befile kudu, ke modula noši, ga ke na bagwera, go a lla lepidibitšana la go befa. Na ke nna yola, go a makala lepidibitšana la go befa. Ge le ntše le lla, la lebelela tlase makgatheng ga megogo ya lona, la ipona ka metseng, ke legantšhe le le botse. E tla o ruthe le rena, o le gantšhe go swana le rena, o le gantšhe le le botse go phala magantšhe ka moka, go a rialo le gantšhe le lengwe le le botse. Ka nako yeo, magantšhe a mangwe a thuta mo pele ga lona,
a bitša lepidibitšana la go befa gore le tle le thute le ona. Lepidibitšana la go befa la fofela ka metseng, la ekwa le thabile kudu. Enjoyed this video. I hope you enjoyed my reading. I hope you enjoyed the story. If you'd like to hear more, see more of the stories in other languages, comment and say I want you to read in Sepedi, I want you to read in Setswana, and I will see you in the next video.